Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yom, hnub no los naiv xab phaj uas plaub ntev ntev, huv txwv kuj ntev thiab, vim tias tau los khuab khuab thiab los vij cais txog cov chiv no, cov chiv zoo cov no, cov chiv no, los khuab khuab thiab vij cais txog cov chiv no, siv sij hawm ntev thiab ua rau huv txwv kuj ntev thiab plaub hau kuj ntev, huv txwv dawb tas plaub hau dawb tas na. Taub chiv daj daj no, taub chiv rau zaub rau ntoo yas rau ntoo noj txiv. Taub no mas taub daj daj rau zaub xwb, rau zaub xwb na. Rau pab phej Nplog tias phwj npais o los phwj lub lus xwb na. Taub no thiaj yog taub qhub xub, taub mas no dub dub no mas nws rau cov phwj npais o nws kuj tau. Tej tias rau zaub rau taum kua txob pob kws nplej qos ntoo tej no laib tag nrho no, thiab ntoo noj txiv ntoo yas tau rau tau tag nrho. Kuv mam li qhia tias phaj kas vib qhob thiab phaj kas vib cais los li cas, kuv mam qhia piav toj rau nej pab nyam mloog kom tas siv sij hawm ntev me ntsis na. Taub tshuaj no phaj kas vib cais los vib qhob los yeej li ib yam lawm. Vim li cas kuv thiaj hais ntawd? Nej xav kej hais tias nej yuav ua ib qho teb los yog nej yuav mus cog ib tsob nplej, ib thaj nplej, ib thaj pob kws los ib thaj kua txob los ib thaj zaub los ib lub vaj zaub los ib qho tsi xij peem na, ua cas nej tsis mus luaj kiag, luaj kiag es kom do ces ci cog rau ua cas ho tseem pheej muab hlawv hlawv kom kis toj kis pem thiab. Qhov ntawd nws yog xab phaj tias yog koj tsis hlawv ces kuj tsis kis roob kis hav kuj tsis muaj phoom xiam hais li cas, tab sis ua cas pheej yuav muab hlawv hlawv kom, ua cas hlawv kom cov nplooj xyoob nplooj ntoo thiab cov caj hmab ceg ntoo kub hnyiab kub hnyiab tas. Thaum nws kub hnyiab tas lawm nws kub tag nrho lawm yog 99.5 percent na, tab sis tshuav 0.5 percent ntawd, 0.5 percent ntawd nws yog cov thaj potassium na, uas tej xyoob tej ntoo khoom txhim laj txhim xwm tej toob kas thiab xub Nplog hais tias a has khoom phwj thib toob kas tshaj plaws. Yog li ntawd peb thiaj tau muab hlawv hlawv ua tshauv, ua tshauv ua ncaig tas. Thaum peb ua teb tshiab nplej zoo zoo yog ua teb tshiab pob kws kuj zoo zoo, cog teb tshiab qos kuj ntug ntug, cog tsawb cog ub cog no cog ntoo yas tej los kuj zoo zoo. Tab sis ua cas qub mus ntev mus ob peb xyoos lawm cas pheej tsis zoo? Yog vim li cas? Vim tias cov kua tshauv nyob hauv thib av uas koj ua ntawd na nws tag lawm, ntuj los nag ces tsaug tag pais tas lawm na yog. Ces thib no kuv thiaj li phaj kas qhob xav, txoj kev xav thiaj tias yog li no yuav tsum muab cov uas ntawd coj los ua, yuav tsum muab cov kua tshauv thiab cov ncaig ntawd coj los xab kab coj los ua ib co chiv. Ces thiaj muab xab kab coj los ua tau taub chiv zoo no na, taub chiv dub dub li no na. Ces nws yog 0.5 percent ntawm cov xyoob ntoo uas muab hlawv kub hnyiab tas es ntawd nws ua tshauv na, ua tshauv los yog ua ncaig no na, ntau ntau ntawd na yog. Ces muab xab kab los ua tau taub no. Mas taub no nws yog ib yam a has uas xyoob ntoo ntoj tsuag khoom txhim laj txhim xwm nws toob kas ntau thib tshaj plaws na. Yog tias yog tsis li ntawd ces peb ua teb ces peb cia ntov tsuag tsuag ces peb cog rau li cia cog tom tej plawv zoo xwb yeej tau noj na. Tab sis cas peb pheej yuav muab hlawv kom kub hnyiab kom tas es peb mam li mus cog, vim tias tej khoom txhim laj txhim xwm peb tsis tau paub xwb. Thaum no nab vib thib nyas xaj lus khuaj lus tias yog cov uas chiv ntawd nyob rau ntawm cov quav hlawv ntawd, Hmoob tias cov quav hlawv ntawd, cov quav hlawv ntawd cas ntuj los nag ces nws yaj rau av, nws yaj rau av ces nws ua cov Nplog tias cov cuj li ntxi, cuj li ntxi no coj los ces thaum koj mus cog qoob cog loo rau ces nws nqus tau cov chiv ntawd zoo ces thiaj ua cov qoob loo zoo. Yog li thaum peb mus cog qoob loo rau tej qhov av kub hnyiab tej qhov av quav hlawv cas zoo, ua cas peb ho tsis mus cog rau tom plawv zoov xwb es tom plawv zoov los yog cog tej qho do do tiam sis tsis hlawv ua cas ho cog rau ua cas ho tsis zoo? Vim yog nws twb tsis muaj cov kua tshauv. Yog li peb xav kom zoo peb yuav tsum yuav cov kua tshauv, peb yuav tsum muaj cov kua tshauv no ywg rau, ywg rau koj cia li cog, koj cia li cog rau ntawm tej hav nyom tej xwb los yog tias koj tsis rau taub chiv, koj tsis rau chiv ces yeej tsis zoo. Li cas peb thiaj rau chiv nws tsis muaj kua tshauv yom, tsis muaj cov thaj potassium no rau, tsis muaj cov kua tshauv no rau. Ces yog thaum peb rau cov kua tshauv no rau lawm ces koj cia li mus cog rau ntawm tej hav nyom tej, tom tej hav zoov do do kom txhob ntxoov xwb na, ces koj cog rau koj ywg taub no rau xwb nws yeej muaj nws zoo rau koj na. Thiab tej khoom txiv laj txiv xwm koj cog ntev ntev ua teb qub qub lawm, yam li koj ntoo ya no koj cog ntev ntev na, li plaub tsib xyoo xya yim xyoo cuaj xyoo 10 xyoo, ua cas koj mus hlais ho tsis muaj txab lawm. Koj cog li 15 16 xyoo koj mus hlais, hlais ntev thiab ntev tsis muaj txab vim tias nws tag chiv, nws cia li tus txab tag chiv, nws nqus tsis tau chiv ces nws cia li tag chiv. Ua cas thaum ntej nws ho muaj txab vim tias ces nws tseem muaj cov kua tshauv nyob, nws tseem nqus tau cov chiv kua tshauv na. Yog li ces no kuv thiaj tias muab taub tshuaj no, taub no yog taub chiv xab kas los ntawm cov kua tshauv thiab cov ncaig na. Ces yog koj coj cov no coj mus ywg rau ces nws rov qab zoo li tej dab tsi, koj coj mus ywg rau ces nws zoo li tej dab tsi tseem luaj teb tshiab na, tseem luaj teb tshiab nws rov qab muaj cov kua tshauv ntawd ces cov ntoo ya nws thiaj rov qab zoo, nws rov qab muaj txab dua, rov qab zoo dua. Khoom txiv xyoob txiv ntoo los koj ywg rau ces nws thiaj rov qab zoo, nws thiaj tsis tuag, nplooj thiaj tsis daj, ceg thiaj tsis qhuav thiaj tsis zeeg. Ho zaub nplej pob kws tej los koj coj ywg rau ces nws ib yam li daim cov teb tshiab tshiab nyuam qhuav ywg, nyuam qhuav luaj tas. Ho cov no nws yog cov kua tshauv ntawd ne yog koj coj mus ywg rau ces nws zoo li cov teb tshiab tshiab nyuam qhuav luaj ntawd ces nws thiaj ua rau tsob nplej tsob pob kws ntawd zoo na. Ces tau 200 lib dej koj coj mus tsuag rau hauv tej poom ntoo, tej zaub tej koj ua ces tsuag rau ces nws zoo na. Koj rau cov no ces ib yam koj luaj daim teb tshiab ntag na. Koj rau cov no rau koj pheej thib av, coj mus rau koj tej hoob tej loo ces ib yam li koj daim teb tshiab, ib yam li koj daim teb koj mus hlawv tshiab, koj cog tshiab nws zoo npaum li ntawd na, rau dib rau taub no zoo tshaj plaws no.